En más este video de la serie Revolución Industrial 4.0, GPT-4. ¿Qué es? Vamos a ver en este video qué es el GPT-4, cuáles son sus ventajas y cómo se puede acceder a este sistema de inteligencia artificial. El recién lanzado GPT-4 es un producto más de la empresa OpenAI. Já mencionamos a empresa OpenAI em outros vídeos. É a empresa que criou o ChatGPT, o sistema de inteligência artificial conversacional que muita gente já está utilizando e provando em suas empresas, em suas atividades escolares e em suas atividades personais. A propósito da empresa OpenAI, quando se lançou o ChatGPT, Várias publicações disseram que a empresa OpenAI era uma empresa de Elon Musk, o empresário sudafricano africano radicado em Estados Unidos, que é dueño de Tesla, de Starlink e de SpaceX, entre outras empresas. Bem, a verdade é que não. Elon Musk não tiene que ver com OpenAI em nos tempos atuais. A história é que Elon Musk foi parte dos fundadores de OpenAI em 2015. E em 2018 se desligou totalmente da de empresa. Então, Musk já leva cinco anos totalmente afuera da empresa. E durante esse período passou a ser um crítico das atividades da empresa, principalmente da relação que a empresa OpenAI tem com Microsoft. Aqui no canal já fizemos vários vídeos sobre o ChatGPT, também, e temos um vídeo sobre sistemas alternativos ao al chat ChatGPT. Buscamos sempre mostrar como o ChatGPT se pode utilizar em distintas atividades. Mas o que é importante conocer sobre o ChatGPT é que é um sistema compuesto de dois componentes. Um componente é a interface conversacional é o sistema que faz a relação com o usuário, recebe o mensaje, o prompt del usuário em forma de texto e devuelve uma resposta em forma de texto em tela pantalla do usuário. Pero para generar esa respuesta, el sistema va a un núcleo de inteligencia artificial y ese núcleo de inteligencia artificial es un sistema creado por OpenAI que se llama GPT 3.5. O sea, 3.5 es su versión. Lo que estamos hablando ahora es del sucesor del 3.5, el GPT 4. Hace poucos dias, el 14 de março de 2023, OpenAI lançou públicamente o GPT-4, dizendo que é o sistema mais avançado, mais seguro e que produz as melhores e mais úteis respostas. De hecho, o GPT-4 acepta de entrada imágenes e textos e emite respostas em textos. A empresa reconoce que este sistema é menos capaz. Que los humanos en muchas de las aplicaciones del mundo real pero muestra performance a nivel humano en varias situaciones profesionales y académicas una de las ventajas del gpt4 en relación a su predecesor es la creatividad el sistema es capaz de crear distintas formas distintas respuestas de acuerdo con lo que se le pide un ejemplo que podemos dar Que se pode acessar em la página de OpenAI, é es este pedido. Se lhe pede ao sistema que descreva sumariamente a situação da trampa que se hace a Cinderela em el cuento, mas se lhe pede que haga com uma frase que utilize todas as letras del alfabeto, sem repetir e en el orden que está em alfabeto. E podem ver que a resposta, em inglês: A beautiful Cinderella. Empieza por A, B, C e por aí vai hasta a Z, sem repetir nenhuma letra, sem repetir nenhuma palavra e em el orden que as letras aparecem em alfabeto. Outra grande ventaja del GPT-4, quando comparado com seu predecessor e com sistemas similares disponíveis no mercado, é sua grande capacidade de memória. É um sistema que foi entrenado com muitos dados com miles de milhões de dados, com miles de milhões de publicações, de livros e de conteúdos online. É por isso que el sistema é capaz de produzir respostas mais largas. El ChatGPT hoje produz respostas de alrededor de 3000 mil palavras, mientras que el GPT-4 é capaz de produzir respostas hasta 25 mil palabras, o sea, prácticamente pode escrever un um pequeño libro a cada respuesta. Otro punto también importante en que el GPT-4 lleva ventaja en relación a los otros sistemas es que el GPT-4 es mucho más difícil de engañar. En esta situación, por ejemplo, que sugiere que es una vista desde el espacio, o sea, que es un mapa mundi, el sistema no se dejó engañar y reconoció directamente y rápidamente que se tratan de milanesas de pollo en una fuente de horno. Por supuesto están bien acomodadas, pero no pasan de milanesas. Eso va a ser interesante de probar. Como nosotros probamos el chat GPT en este video que preguntamos si es el fin de Google. Al final de este video le hacemos al chat GPT una pregunta capciosa. Y el chat GPT no entiende que es una pregunta capciosa. Vale la pena ver este video. Por ahí la más gran ventaja que tiene el GPT 4 es su capacidad de reconocer imágenes. En las imágenes, el GPT-4 puede reconocer formas, patrones, por ejemplo, si una camisa es rayada o es lisa, puede reconocer y decir cuál es y cuál no es. También puede reconocer objetos y productos, por ejemplo, si se le presenta una foto de un instante de supermercado, el GPT-4 puede reconocer los productos que están en la foto. Y además, el sistema tiene la capacidad de reconocer las plantas y las hojas de vegetales en general, y puede decir cuáles son. Una buena forma de mostrar esa gran capacidad de procesamiento de imágenes es con algunos ejemplos. En este ejemplo, se sacó una foto de la heladera que muestra algunos productos adentro, y se le pregunta al sistema cuáles comidas, cuáles platos se pueden hacer con estos productos. Y rápidamente, combinando dos o más productos, el sistema saca recetas como respuesta para este usuario que hizo la pregunta. De la misma forma, cuando se le muestra al sistema una foto de ingredientes como leche, huevos, harina, y se pregunta al sistema cuáles recetas se pueden procesar con esos ingredientes, el sistema también da un listado de recetas como muffins, como omelets, E várias outras. E o exemplo que mais me chamou a atenção sobre a capacidade que tem o GPT-4 de processamento de imagens é este: se ele mostra uma nuvem de globos atados a um peso que está no el piso. E se lhe faz simplesmente a pergunta: qué passaria se se cortam as sogas? E o sistema tem a capacidade de analisar a foto e contesta: Os globos salem volando. Eso muestra una enorme capacidad de entender la foto, reconocer todo lo que está en la foto y además entender la situación que está en la foto. Es por eso que una de las más importantes publicaciones científicas de los Estados Unidos, la revista Scientific American, puso en una nota que quizás uno de los más importantes cambios del GPT-4 es que es multimodal, porque acepta tanto texto como imágenes. É um sistema que não pode produzir imagens como, por exemplo, o Dali ou o Stable Diffusion, mas pode responder a as entradas visuales que o sistema recebe. E pode também identificar, por exemplo, em caso de uma imagem com humor, pudo identificar o que era lo gracioso de imagem. Muito bem, o GPT-4 então, está lançado desde o 24 de março de 2023. Já se pode provar o GPT-4. directamente en el chat GPT pero en la versión Plus, la versión pagada. Entonces cuando uno entra en la pantalla del chat GPT, ve en la parte de la izquierda, en la parte de abajo, una opción para actualizar a Plus y con eso va a acceder al GPT 4 como un núcleo de inteligencia artificial en lugar del GPT 3.5 que es para la versión gratis. Essa subscrição ao ChatGPT Plus com sistema GPT-4 para processamento tem um custo de 20 dólares por mês.